Luis and family, family Quisada, Mr. and Mrs. Efren Habalia and family, Pedrito Baldot Jr. and family, Macario Tabuak and family, Francisca Regala and family, Lourdes Palcolan, Florentino Sr. and family, Ros Landesa and family, Mr. and Mrs. Willie Banaw and family, Dilia Isidro, Delphine Pistejo and family, Fortunato Gitba and family, Intaymet Iraman nga ikarkararagan, digiti karkararwa, digiti minminatay tayo, ni Maximo Habon, Flora Habon, Emilio Pistejo, Maria Pistejo, Carmen Pistejo, Victor Isidro, Maria Teresa, Mr. Romulo Dagdag, Imelda Dagdag, Rodolfo Sr., Juanita Landesa, Randy Landesa, Connie Florpis o Florentino Jr., Consolacion, Damian Palcolan, Antonio Regala, Antero Hornacion, Dominga Eduardo Marjon Batalya, Luis Habon, Marcelina Habon, Rodolfo Marcelo, Peregrino Gitba, Maria Victor Rodolfo. Dagiti minatay, dagiti Biernes family, si Rapia Biernes, Galicano Biernes, Rinaldo Biernes Sr., Petronio, Aurelia, Juan, Sinaida, Mirna, Magdalena. Tumakder tayo, kakabsan. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumain. Kalabsat ti napakumbaba iti imatang ti Dios, isu ti maikari nga maawagan nga anak na. Ti kinapakumbaba isu ti mangitan-ok kada tayo iti imatang ti Dios. Agkamatalit tayo ti grasya ken bendisyon na. Agkalit tayo iti panulong na. Tapno maikari tayo ang mga kirano, iti dati na santo na mystery, bigbigan tayo pa'y daginti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos, manang ngaasi, ken managayat. Sika na ibaon no pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, katito'y nagkakapyan, kadagiti katauhan ay imbag ti panag na kenda, iunan nagkakapyan.
Kristo tinasantuan, sisikay ako sisikay di kamatuan, ititimpuyok ni Espiritu Santo, ini gloria di Diyos, Ama. Amen. Pumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, dagdagam kat ti pamati inanama ken ayat mi. Ipaay mo kumatong palin mi asi aayat ti ibilin mo. Tapnog magunod mi ti biyag nga inkarim, gapu ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Sira. Nalinteg ti pangyedeng ti Apo, ket saan ang mangidumduma. Saan na akagura dagiti napanglaw, no agkararag tinadangran dungeg ti Apo. No agkararag dagiti ulila ken dagiti balo a babai ipangag na ida. Agserbi ka asibubulanos iti Apo ket awaten na ka. Dunganon iti tangatang dagiti kararag mo. Ti kararag tinapakumbaba a tao labsan na dagiti ulep ket agtultuloy nga agpangato a dumanon iti kangatuan. Sadyay agtalinaed aginggat sumungbat ket makita na a maaramid ti kinahustisya ket madusa dagiti nakabasol. Aramiden adagos ti Apo daytoy. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Iti amin na tiyempo agyamanak iti Apo. Jakto agsardeng a mangidaydayaw ken kuana. Idaydayaw kundo gapo iti inaramid na. Amin a maidadanes dungeg ken agragsak kuma. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Dagiti agaramid iti dakes, busuren ti Apo ket awanton ti makalagip kadakwada inton matayda. Umawag dagiti nalinteg iti Apo ket ipangag na ida. Tulungan na ida kadagiti amin a pakarigatan da. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Umasideg ti Apo kadagiti maupay. Isalakan na dagiti awanen a pulos tinamnaman na. Subuten to ti Apo dagiti adipen na. Dingan dagiti agkakon na. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Ti maibasa na adaw ti may kalwa surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Dintengen ti oras apan nakaidaton ko. Agtoyen ti tiyempo nga isisina iti daytoy abiyag. Inaramid ko iti amin na kabailak iti salisay. Nadanon ko iti pagpatinggaan ti lumbag. Nagtali na edak iti pamati. Kita agurprayen kanya ti gungunana iti balay ti. Ti kuruna ti kinaited ti Apo. Tinalinteg nga ukom. Iti dayta nga aldaw. Kaya saan lang agpaay kanya, ngayon uray paay kadagiti amin asiayat nga uray ken kuana nga agparang. Ididamo panakausig ko, awan ti panangi kalintigan kanya, binabay anak ti tunggal maysa, sapay kumakasanda ang mapabasol, gapu iti daytoy. Nung pa'y kasta, tinulungan na ti Apo, ket pinapigsanak. Iso anabalinak ngayon pakaamu ti si bubukel a mensahe, tapno mangig ti amin a hintel. Iti kasta na isarakanak itingiwat ti leon. Espalen nakto ti Apo iti amin a kinadakes. Ket alain nakto nga awan pakaananwa. Iti nailangitan a pagarian na. Maipaay kumakyan kwa na ti dayat awan inggana. Amin.
ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumain ka. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Gloria may paiken kawa. Sinarita ni Jesus daytoy apangarig kadagiti tattao a mangitangtang siti kinaimbagda ken manguy-uyaw kadagiti sabsabali. At dadwa alalaki anapan nagkararag ijay templo. Maysa ti Pariseyo, maysa ti agsingsingir iti buis. Nagtakder ti Pariseyo iti adayo basit kat nagkararag a kinunana. Agyaman at ken ka o Diyos, ta sa anak akas kadagiti dadduma na agom, na ulbod wenno makikamalala. Agyaman at met ta sa anak akas iti daytoy nga agsingsingir iti buis. Mamindwa ak nga agayon nartunggal lawas. Ket ited ko ti apagkapulo iti amin a masapulak. Ngem nagtakder iti adayo ti agsingsingir iti buis ket di na paitangad dagiti matana sa dilangit. Dinandanog na ket di ti barukong na ket kinunkunana. O Diyos kaasyan nak kadi a managbasol. Ibagak kada kayo kinunan ni Jesus. Nagawit ti agsingsingir iti buis a napalinteg iti sangwanan ti Diyos. Ngem ti Pariseyo saan napalinteg. Tati mangitantanok ti bagina met laeng may pababanto. Ngem ti mangipabba iti bagina maitanok to. Ti Ebanghelyo ti Apo. Daya may paiken ka. Good morning. Da parokya nga nagyanak nga kanayon ko nga istoryaan nga kaubing ak nga padi ini. Kaya ito nga nyanaganan, ada may isa nga dunya mo ti itsura na ka, ti kolor mo ti buog na kada kaslarin ti basketball ti kada dakkel ti aritos na so ano panagkomunyon kay kasi na tapno agkote wan nagatitidog ti kukuna kada nangina bag na. Gawin akin sango-sango nga tugaw, kanigit kanawan. Tayo akin kasta. Nung nakasango ka din aking kanawan, aking kanigit. Talaga nga isong na laki nakatugaw iyan. Diyan nga misa, diyan first mass, isong na laang. Kana minsan, at bisita, may danaki misa, da nagtugaw, naunaan. Kinita na, that's my chair. Unaan na. Taga-kabaruan na ito, ikamang lang. Tugaw na kano dahil dyan po takanayon nga tugaw ni tugaw na kano kaya iso katatin ang gatang dati nga siguro dami indular na adi na simpa data nga simbaan anya na ganan mayak mo ako ma ng DJ ay hindi mo no nya indular ng mga tao data nga tugaw kapay kakaslamot ko kan iso nga nagtugaw talaga nga dagi kakadwang na nga dadaulo nga bagbagat ijayan ada nga tugawan nga talaga ijata talaga nga apaon na diyan mo ano nya mati naknakan na datoy basta taga kabarwan sa that's my chair ko na ni ko to kung kunak ka ni nangalalaan na mo ti kuan nga naka-reserve na taa data nga tugaw kunak huwag kakabsa kahlangay datayo titartarjetan na iti Ebanghelyo tayo dagiti maibasa tayo kinapakumbaba.
kinapakumbaba. Ni Apo Jesus, inaramat na dito nga pangarig ta ko na sinarita nung nanggagawa na saya at dito. Yung ganyan nang kay agin uuyag ta di yung malabsan. Siyak mo tiyan. Sinarita ko na. Sinarita ni Jesus dati ang pangarig kadagiti tao ang mangitangtang siti kinaimbagda. Kinaimbag. Even our goodness, di kinasaya at tayo, no damdam mo mayat, ngam no nahantay maalwadan di kinasaya at kinaimbag tayo, it turns into pride, agbalin nga tangsit. Kasi narita ni Apo Jesus dito, ko na, nagadi mangitangtang siti kinaimbag da, unag mayat itong nang runa no titulungan ka, padi, ay Apo, si dala ni Apo, padi dahil tao, Apo nagka, kasama na kita kakadwak ng mga lutang. Pulutan lang ni Apo, dapat na nagaldalong basitan, niya pulutan, dagitay nagparti ka na nagduma ka, Apo, dagitay kukuti manok ka na ko, nung debati ko lang ni Apo, padi, mayamat. Nga di kinasayaan, nuhang tayo maalwadan, uri di kinaimbag tayo, agbalin a pride. Agbalin a pride. Ay so dito ko na, sinarita na, kadagiti tao nga mangitang tangsit, iti kinaimbag da. Ado dagitay ko, ado dagitay uri di lubong ti simbaan, ado dagitay tumultulong ti simbaan, tumultulong iti seminarista nga agbasa, handa pa kayat nga ibaga ginaganda. Dagiti na kung nga tao nga nangat-ngato ti spirituality na nga, handa pa kayat nga maamuan no sino jay, di nagdunar mo no sa kurente, simbaan tayo mga nagduman, Apo tulong mi, inya din na inagan mi atap no, imisa mi kat, haan nga masapul ako, haan for transparency, i-resibo mi lakta, i-kuha mi lakta, ayan, masapul nga, maikuha ko na ka, ano babuan Apo, haan, taamuda, niya nga dete, no gamin no, in merit mo, di bagbagi mo, agmadi, iso agraman donation no, dagduma ka, pag-aapaan ti simbaan, di man, dagiti kadaanan nga simba, dyan mawal sa mo, una ito yan, agraman tugaw, bultaw, sinukatan ng tanagan ni San Lorenzo, nasukatan ti donated by Mother Mary, kung na-invest na San Lorenzo Ruiz ka, nasukatanan ti donated by damot nagkakabarwan na gidunar, electric pan, ti nangikabila na nagan na di palik-palik, kas ano nga rin na makita nga rin magkantay-tayang pasika. It turns into pride. The goodness no haan tayo maalwadan, agbalin nga tangsit. Sana pinasurunuan ko na ken kadagiti samay. Ken dagitoy. Inaramat na dati nga pangaring kadagiti mangitang tangsit ti kinaimbag da ken manguy-uyaw ti sabsabali. Manguyaw kabarwan na datoy nga tanan. Kala banimot tap na damot. Ano paaw? Manguy-uyaw. Ato na kita'y hantay na gagagaran ng nalimad nga uyaw. Mas pangari ka, mangitang tangsit, kaya na sa uno na tangsit ka, nangangato ka ng dyan sa balihan. Tinatangsit, ang nakayat ka po, nangato ka ron. Agpangato. O rin pa nagpakumunyo, hindi seminarista kami. Gapota kasla ako magamin maratangtang mo tibuok ko kada jak mo magagatang tigil kasla ako sulagat mga nagputo nga seminarista nga nagnisit pa gumagapas ako mahit. Ako dagitay mo dagduma mga nagapostolitak ito iday. Di kadwa nga seminarista nagwapo nga nagtayang pagkamagpakumunyon ko. Ako dagitay kabarman ko liklik-likan dak mapanda di tamil ka. Nagwapo magamin di kadwa tisoy mo nga nagtarake, umalis na di pagkumunyo, agpadi aktolaan tangkay na kumumunyonan ko na kamad. Kada orin di pa nagkumunyon ka, umalis, apaya. May mayat yan na po padi, tangsit kahit mo sa una nga to kamo isuna, una ka di kukuna ka, ay. Gibiling mo ay ka na nga to. Dahil uray pa nagkumunyo na nagduma ka, antay maaluwadan ka, agpipitso mo si tayo man.
Nung mabalbalin, labsam ni ako light, tap na mapangkanya niya pa. Di uno sa ano nagagwa ko, di ako light ka mapangka. At dati di mo daduma, di manguy-uyaw ko na. Manguyaw ko, di Diyos ko, pakawalang kabarwan na gito. Manguy-uyaw, di daduma ko na nanay. Anya tinaramat niya ako Isus na panghari. Napan, ijay templo, bay sa Pariseo. Kita niya di Pariseo, anya di kararag na, denggan niyo wala saya, kang kayo man naging uyo kan. Siya kilata. Kunan na, dito Pariseo, nalintag ti biyag na, gusto. Anya ti kunan naman, agyaman akin ka o Diyos, ta sa anak, akas ka dagiti daduma ana agong, kaya't na nga sa nalintag ti biyag na. Sa anak na naulbod, wala makikam ka malala. Agyaman na, ta sa anak mo, akas iti daytoy agsingsingir iti buis, kaabay na di agsingsingir iti buis, inkumpiranan jay. Bagina, ang kunana na eh. Mamindua ak na agayon na tunggal lawas, kin ited ko, ti apagkapulo, ti amin ama sa kulak, di jay kinalintag na, di jay obligasyon na jisimbaan na, ited na amin nalintag ti biyag na. Ngam, ti kunan ni Apo Isos, di ti magkadwan na di agsingsingir ti buis, inako na iso na nga managbaso, anya ti kararag na, kaasyan na kadi, kunana, adayo ti ayan na di na pa'y maitangad jay ulo na dito yung agsingsingir ti buis. O Diyos ka asyan na ka di ang managbasol, day jay lat imbaga na. Ngam intuloy ni Apo Isos, panangipagarupyo kunana no nagawid dito agsingsingir iti buis nga nalintag, napalintag. Ngam dato'y Pariseo saan ka napalintag. Di panangikarit, di nasayaat nga aramid, ken panangdilaw ti sabali, tangsit day dyan. Di panangibabam iti sabali, agbalin a kinatangsit day dyan. Kiso ti kung kunakanayon ko nga ibagbaga, no naparaburan ka, iso kumamot ti, kaslangay pagay ko na tayo man nga, no nabagbagas ag dumog. No naparaburang ka, gamor kumama at adda kumama nga napakumba di karirinam, marit na dagiti tattao ti ayat ti kinaayat mo kadakwada, dagiti pumati maibagay kini Apo Isos. No, anya na ganan, nohan tayo maaluwadan namin, dayayan, no tay naparaburang ka, ado ti grasya nga naawat mo, isumot ti mangtokal tatimid mo, tumangsid kan. Siya ti kababaknanan entero nga kabarwan uwan, malayos tulat kabarwan si kana ti agbati, matay kam amin, di guguna, awan tot pasikata mo. Naani di agbalin nga nin, isot mang tukol kanya tayo. Nga mo yun ni San Pablo, kunana, awang ko nga ti maipagpanakil ko, kunana, awan ti maipagpanakil ko. Ni San Pablo no makita yun ti biyag na ka, soldado iso na, militar, nangato ti saan na senturyon nga lod. Apan nagkitaon dagiti mamatiking Kristo papatayon na, kubanan na dagiti tao na papatayon na nga natanok. Nung idinakita na ni Apo Isusan kunanan, may sa tibagbaganan, awan di maipagpanakil ko, tila ang krus ni Kristo. Nga, natayga po kanya, di nagpakumbaban ni San Pablo, nagbaliw. Anya di ko natin umunang maibasa, nagdanyo man na, ginuhuyak lata. Nalintad na tao, kunana na eh. Saan niya naganan? No, kararag, dagiti ulila, dagiti balo, dagiti napakumbaba, kunana, dumanon ti tangatang, labsan na dagiti ulit ti kararag na, iso nga, nagmayat kumadijiri na tayo nga, awan di agtangsit, si papakumbaba ako maakan ka na yun. Apay, mabalin nga agpakumbaba ka nga, adda mabalin mo, uwan. Nagmayat nga kitaan na ganit ang tao nga, adda mabalinda, ngam di puso na nakapakpakumbaba. Nagmayat nga kitaan na ganit ang tao nga, nakaadal ngam kaslawan idumduman na tipan na kilangan na. Nagmayat nga kitaan na ganit ang tao nga, kaya damot ti gumatang, adda maanak da nga nakalpas, adda mat abroad da, magatang damot di kayat da, damot sa likwada, damot gamit da, ng marin ng di tao ko, nagdalos ti puso na nagmayat rin na na. At damot na kitay, kasla taga-ubog nga nakaraman nga baad. Amo yun nakaraman nga baad. Ngimato na basik ka, wow, hello, kinagbiritsan.
Damo na kita Apo, apag angat ni Jebiyag ka, ala, kaslama, di nakapay ka panpansin na lang. Nalipatan na sa nagtapay, utang na rin kan. Namat, awan di kasi taga-ubog na yan, nakabaruan, tadidakto palapalan. Nagmayat nga kita ang dito tao ngay nga, uri no nakaadal ka na nagnato ka, makita ang dalos di puso na ngay. Adam rin kagraraman nga nakaraman nga, bakit nga mangitang-tangsit nga, sekti kagawa di sa Tiburcio. Apay, rufo ko ng laktan, apay masapon nga ipagam. Sekti chiptanod, apoy, pasika mo pa yung kinachiptanod mo. Sika mo, ti ko rin maong ti, bukato, tarayan. Apay, ada na iti nagdumagay nga, iyam ang muna di bagbagita kaysa ti kunakmanan nga ulitan nga, apay nga, ada title na. Nasyak ni Maria, ada anak ko di Japan. Kaya nga koneksyon na ka Maria kalatan na. Nagmayat ngam, ada makita mo dagita ngay, makita mo di biyag na nagsaya at nagkuada, naglaing da nga tumulong ng didapay kayat nga ipa kaamo da yati kunada kinapakumbo pa. Ngam no sobihanan tayo, nagmayat na jay ibagbagan ni San Pablo, maawang ko mati maipagtangsit tayo no saan nga ti cross. Anya ti cross gapo ti ayat ti Dios. Gapo ti kinamanang nga asina. Uray ko mano ag problema ka, uray ko mano marigridatan ka, uray ko mano adda adda problema kinapakumbabalatta. No si kamot tinaparaburan nga agragrag sa na namayat ti aldaw mo, mayat ti gundaway ti Diyos kanya man ang parabor, nagmayat nga kitkitaan nga, mas respetun nyo nga, dete isunak ka napakumbaba. Nanda kayo nga padak nga mamartag, di man? Dete at dadamdamo ko mga dayo ka, di niya makita di aurana ka, nagpakumbaba. Medyo pasaw-pasawang pa yung pare ko na inton maumong ko, nay, mas strong bayang kolok. Si kama nga, padpadang mga mintatalon ka, ako nagadumot na istoryan ko naman mga amin nga bakang nga nagkotog ka kasla iso kalulok magaan. Amin nga traktor mo kasla nga maperper, di traktor ko nagbakang iso ka. Ako taga San Tiburcio, talaga. At ang nakita tao nga, uri nagnatulong makasangsangong ko, uri ka lang mabain na nagkalma, nagpakumbaba, nagmayan. At damo rin idamdamong nga makita ka, wow, hello, kas labida yan. Ito nang rogiti siyatan kayo, so magtimayuran. Kuri maong magaya. Ano yan nga, nagmayan kahit kitaan. Makita mo na yung tao nga, intulukang ka, ma-agreement, agtali na aglat na girespeto kanya na makita nga nasaya. At damo rin damdamo ka, apo ti among ko nagmaya mo ito numa doktalang ka ni dakas. Hanya ko mati mabalintay ipagtangsit ko na ni San Pablo. Cross. Gaputi ayat na, natay, intibiyag na kanyat, yan para kadagiti tao ko na ni San Pablo, nagmayat ko nga, anya ti kumpunan na ko ma, ti kararag DJ parisay, ay DJ agsinsinger ti buis, apo ka asyan na, kamanang baso. Period. Apo ka asyan na kamanag baso, nalpas, nagmayat na kararag, nakapakpakumbaba kararag, kunana din na pa'y maiyangad ti, ulo na. Nung tayo kunakon, ngayon nakayasay na nga parokya ka, naiyangad ati ulo na kinukasla rin ti basketbulan ka, tugaw na ka, nasumurad ka, nakatok, DJ heels na ka, talo, tsaka mo no, mano nga, inches DJ heels na, 24 sa ti kangato na. Maya tumulong na tumulong ng lawagan na jay puso. Anya ti magunggo natin na pakumbaba. Kamudyanan na ko na ni Apo Yesus. Dito denggan nyo. Kasi kagdaratagsay kunana, ti mangitantan o ti bagina, may pababanto. Ti mangipababa ti bagina, may tanok to. Anya ti mabalin tayo nga mangitanok kanya tayo kuros. Gusto madagtan ko na di yung opening prayer tayo. Apo, dagdagang ka diti pamati, faith, inanama, hope, kinayat, love. Paunagang ka diti pamati, namnama, kinayat. Kaya't nga sa uwan, adupay ti kasapulang tayo, ado ti kurang tayo, ado ti masapul nga grasya nga ito ti Diyos kanya tayo, dahil tinapakumbaba puso. Naibaga tayo nga kumpleto, naibaga tayo nga awanan hantay kasapulan ti Diyos agtintinad na kinatangsit.
Kamakadyanan na, yati kung kuna tayo, hindi pa lang ibagbagat, nabihitak pa nga imay ditoy, awan ti lugar ti tao, ijay langit, anatangsit. Laman, natangsit ka, amungon ti papanam. Awan ti lugar ti natangsit, ijay langit. Una, satanas natangsit si Mina. Lagun tayo ti mamatiak. Mamatiak, iti Diyos na maamang nakabalin amin, anamalasway ti langit kanda ka. Mamatiak, Yeso Kristo, bugbugto nga anak na kinakabay. Arimaw ti arami ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na kaikat na itanem. Imulog iti ayan dagiti natay, nabungar iti may katlong aldaw. Imulit sa tilangit kat situtugaw ti makannawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapunto sa diyay. Mamatiak mo ti Espiritu Santo, pagcek mo ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawad dagiti basbaso. Hintay umararaw iti ama tayo ang nailangitan, umay kumamang tayo kenkwana, iti napakumbabakin na pasnek a puso. Bayat ti panagidatag tayo, kadagiti panggap tayo, kat kuna tayo, apo denggem dagiti tattaong. Apo denggem dagiti tattaong. Agpaay ti simbaan, ana isaknap iti sangalubungan, tapno kanayon adinggen ti asog dagiti tattao, nang runa dagiti napanglaw, dawaten miken ka apo. Apo denggem dagiti tattaong. Agpaay kadagiti mangiturturong iti gobyerno tayo, tapno makita dati takemda saan apakaidaydayawan ti personal abiyagda. Yan kas panagserbi kadagiti tattao. Dawaten miken ka apo. Apo denggem dagiti tattaong. Agpaay kadagiti masakit, may dadanes, kinbiktima ti panakaabuso, tapno di da mapukaw tinamnamada iti Diyos akanayon adungeg kadagiti asog da. Dawaten miken ka apo. Apo denggem dagiti tattaong. Agpaay ti gimong tayo, tapno masursuro tayo ti taluganin ti kinapakumbabaken kinapasnek iti inaldaw a panagbiag tayo. Dawaten miken ka apo. Apo denggem dagiti tattaong. Agpaay kadagiti mamati iti Diyos aping musayen, tapno padano yung daidan iti nailangitan a pagarian na. Dawaten miken ka apo. Apo denggem dagiti tattaong. Agulimat tayo, tayo magdawatin dagiti bukod tayo apanggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo at imawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinggan dagiti tattaom, Diyos ti kinalintag dinggan tinapakumbaba akararag dagiti tattaom, ket pagdam ida, kas maitutop iti na Diyosan anakem mo, dawatin mi daytoy itinagan ni Kristo nga apo mi. Me.
tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Diapo atin ang mga pagkadato kay kaimam, may paypay pakaydayawan kay pakaydayan tinangan. Kay kasabi at pagbagan tayo kay kadagupan ng santuan ni Iglesia. Kitaan kadapo dagitoy daton mi ket ipaay mo ta aramiden mi apag tati aramiden mi apag serbiken ka agbanag apakaidaydayawam gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at kuma kada kayo. Itagayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigat rumbeng. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Tabigbigen mi apakaitan-o kan tagloriam asika a Dios adi matay saranayom ti tao a naikari a matay. Tay dinarip kanen ti langit iti managbasol a tao impaay mo ti panangisalakan mo babaen ti nasantuan a kinatao ni apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles. Isuda nga agraragsak nga agnanayon ita saklang mo. Ket dawaten mi ti palubos mo kuma. Tay timpuyog mi met tinakurapay at timag mi gat kunami adi agsarday. Santo, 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 di amo a Dios, dagiti amin napaswan. Ilahin ken dagan, nagmunay di babay daydayawan. Usada hindi kakatwan. Daydayaw, liumay tinagan ni Apo. Usada hindi kakatwan. Pudno unay apo, biik ka kinasanto, kat sikati kubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga ro, ti paayo mo kay Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem, kat ipaayo mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu ini sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu a maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken agnanayon at ulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babalayan ti krus mo kay indagan ang bunga, inatamin sa lakan, sigahan ang lubot sa malungan. Iti narod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makirano diti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada apo ti iglesia manaysak na piti sa kalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pang met ni Leo Santo Papa mi ni Marlo
nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidam kuma. Amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto. Ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin as santo, isuda a nakaputno a nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy migan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay mo mararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus katatayo. Ama amin, kat sa ilangit, matungkal kumakilakem mo, ito'y laga kas sa dilangit. Idem katapaan daw ito'y ikanen mi ikatinayon na daw. Pakawalan dagiti basol mi akasmet ang makawan mi. Karagiti nakabasol kadakami. Di nakamet bebean mandugot isiliso. Salamat naman. dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol, mahilisi kami. Ti amin ariribok, may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay, beti kinagasa tanang namaen mi. Kan itiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam dito ray, nakabalin ken dayaw, kanayon na dinto sa... O apo mi a Heso Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga agapukan niya. Itad ko kayo. Saan ka adagiti basbasol mi timingmingam, no di ka ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumagad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada tayo amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubo, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, yak may kaligo may katanyak, ngam tinay salayan na sa kong mapaimbaton.
Pumararad tayo. Apo iti dati sakramento, na iranod kami iti padaya ti bagikan dara ni Kristo. Ipaayin mo ka iti mairanod kam tuman iti padaya sa dilangit, iso nga iladawan ken ibunga ti panagkumulgarmi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarigan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti Apo at ako mga kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na Santo na misa, tayo ni ti ayat, ken kapya ti Apo. Yaman tayo.